Ого, кентая кылбары хамарын күн уата арелдыр. Кысыл жар сыхыдын огорда кырдалын, айылга аламай салгыныр. Үтө күнүнөн күндү көрөчүлөр бет саха көрдүрөр хитнерер компанияга бу кемге өрүтүн болорун курдук эхияха. Үгүс үтө түгеннери, умнулуба түгеннери, она тухалак сүбөлөрү үлестери керек истелеңе бери үлөтөн капнаган сагалыр. Үтө күн болоктун күндү көрөчүлөр бет. Үтө күнүн сандары. Үтө күнүн. Же эти курдук бүгүнгү күмүтүн мен мээнага кыс оготуунан кохонунан сагалабатым. Тоодета кабиги бүгүнгү тема бутоттон олус интересине дириңиз кохоннох тугур аттан эме устуктардак боло олда болор аттан биге төһө даганы бу огону итен тахары диен кихе делага бир ике тылынан этен кебиспет жыалата ону хатты биге эхеханан олус интересине керечен кыз оголур күн бүгүн ийте хеджер итен тахарбыт бээлере туспа опыттах арас күлүөнө агалары уньяммыт бүгүн эхеха ураты кепсетини белемнен турабыт ону хасандарыбыт атты мен биге өрүү болорун курдук бээтин рубрикатыга интересине этилердех Ото мен ого уна ага сыгынын сакон көрүүтүнөн, сакон караганан хырдатыгам ди. Эбен бериям. Же улутту мен каяндаганы биге көрүүчүлөр битигер, төрөппүттерге, эбелерге хедерген тирехине уна тухалак болу деген эренлерен турумбут күндү көрүүчүлөр. Эфир бүтүн сагалыкка бигинин бирге болун. Этен харбыпы курдук ага уонна ого ага же керген оңкулун тутаачы ага же керген жолун түстөөчү деген эфир бутун маңнаги кылжыпбутун олус интерехине кылжыпбутун бул студияга ыңыран сагалдыкка күндү көрөчүлөр билсең кебихин кине ата Магомед Загиров элбек оголок үчүгейкен бээте дириң силистеак мутуктаак олус интерехине историялар же керген тутаак кихите агата болор Магомед үтө күнүнө Дарава. Дарава. Ага. Жумага мен элбек кие көрөн. Сохуйон хөп тогой дете хакиниоттон олус үчүгейдик кол кутук сакалы ырастык саңарар кие болар. Онна кини сака хери сахабы сирге ротта мага мен келбитин номну отуттан такка кыл болла ди. Ага. Кайтак же же кергенит үскә бит түгенеттен кесем бит. Мен манна оон төчәрлах келди. Ага. Бу коротко биз тох кара предприятие бар легкой промышленности это ул берген. Ага. Она без тоже Марлинского по ремонту измерительной техники дем была блигин тох предприятие гох. Ага. А там была она бу мастер прораб курдук по строительству лилиш. Ага. А там время вот тох командировка вардим. Ага. А то на бу горный улуска. Марас. Хайынгы кенге аттуу бат деген. Атын, атын бул атын барбаки жана деревне какалар, бул тукка чурушуны хатон бар 400 кило. Тук дойны скотину турар. Атын бул тук механизация го. Бардалинен үлө. Батта тазыктан анык аны убирадыр бул навоз. Бул тук начальство ну, управляющий отделением, где тух техника, тух бляр была, но тут тум была, а блявин дим была, ну, да, че давай тут дим. Тух механизировал один, был тух Антон. Антон была на бу время уже кергене кордюр, Антон был молодая, тух, еще и тух красавица была. Жекер кенген ам басты көрбүк түгенген хашидык мен хакес дәвитин дефирин аны кепсәре. Екатерина Николаевна же Наговицына. Ачаларга кене хастагы директор клубка өлүрдү, директор ну СДК де була. Ага. Антон так подружиз була. Кене чаларга хастагы ян хастаханы. Уже гезо тох аны агар сыл барар була на уже пожедились. Ага. Олата горнага магараска бастан же керген болангыт олуктун түстөй такты. Ну марас бу эмехин кергени же бар. Ага. Тот мин тухка уже декабрга ага төсөлөр уже коммунэнерго бу участка мастер уже. Ага. Тон булганы миге уже утух же берди. А, үлөгөн. А, тон булганы 2 числага январга огогон 5 жылак бу кергени мега тух ну тух отчеттак келер булар деп бу тух клубтан
А то мига калер. Я уже миндим все. Он не время бардадим была она. Все бите. Бар, одних барта. Бакиндим была она под замок. Украл курицу, курдык была. А ну то был магарашка, конечно, был то потерял была. Баран была на чатах, кельбет, когда бардир была. Аймахтар, она балтала. Керген лом дейді. Тухте. Барта все беспокоит была. Ага. Магомед, эм білген, алта кыз бир ол барта хобан сеттого амара хагата болан ди. Де, джи кергенни тутуга, оғону итиге бэн тухан алақыны? Ну, основно, конечно, кергенни көрдюр была, де воспитатель была. Конечно, мига тух время, то бар была, она... Мин, ки, он, того он кисела по коротко уже переехал. Джиба Магомед, загирафта джигерген олохтуруттан бұхататтан көрағыт? Ол беребеға жет кискі бары. Вот, отон была на уже беремене была ди. Яхина, кергене, без кистах. Вот, была на... Мин уже был тух племя Ваджейнера, главный инженер теплотехники был в Лиле. О том, бо, Магомед, сельскохозяйство, министерство. Алтоху, ну, итиге, туха, мы уступтары косырады гитта. Тух, сүрін бара была на хайырга. Алта кыс оны, бир ол оны итерге. Джонга хайргега туго атеқын хэбі. Ну, қалдары мен келгені шутка дейді. Ча, ча, сөп, хэп, те була на бүттілі. Ана, не, тотон тух хозяин надо была на. До победы в конце дела. Кюйтен-кюйтен после алта кыз гитар бы, вот, Давид ол бары, без астах. Бы, вот, кучеттар, вот, бир кучет, улахар кыз дейді армяне, армян. Білеген армения барар, ауна бары. Үш олақ, бір ол үкі кіз. Жәді құтығы тұнаға, жекергенге тұнаға олыған де, түмсіргеден хөбілігіп бұла. Тұғы үгесті ақыты жекергенге, тұғы традиция ақыты. Лұхи 90-ті бұла, андрық проблем олақ, үремелі. Отын бұла, мен постоянно... Лилерге, лилерге, тұх күніс болағаны, күн болағаны, вұқадной дұғы, тұғы дұғы, вұқаднойға тұх үшіге ас бар болағаны жие, тұх обеспечуәді болағаны, әме халтуралыр, анық үлелер болағаны. Тұх қық барының үлі қамынасты? Ну, конечно, бұл праздник үшіге де болағаны. Конечно, тут трудности любя бар была. В то время тут пенсия бербет, джонарга. Антон Магомед, тут бен ага бгит на кыргыттаргарен тугу холобур гыначын холобур, тугу кеннер тустаргарен урачын. Мен де бар была, конечно, тут күрдюр, но мен основном тут күнга келер была, тут строидир, как солдат была. Крат до последнего, ну, говорят, вы ступили к лах, я кудери, у тебя дик истери. А ну, мы ну, кто кухан ко всем мы, а ну, кто кухан кудер мы, димала на. Мама да истер, мама да кумелюр, димала на воспитатель. Кухан димала на матерла мы, кухан это то кухан был лади. Магомед, Антон, олгут аттерн билинетикте. Сахалы аттахтар демин сақтыме. Аттин была на Улахан кис Зубейда и Зульфияди. То кис кис Кергени Гох Зубейда тен, мин мама на Аттин. Я на Аттин. Тух огон бесилах телеграмма келер. Тух Улахан, тух тяжелый состояние была на. Мин Кергени кисе типча давай вардим была. Она ну барался, ну барабынди. Ну, конечно, тух те немножко тух, ну, цахалы хайдах, тух ты же, вот, Борисов Аллаха, тух, ну, хайдах күрдюр, хайдах тух, отношения бар олан, а то билбет болады. А то бұл тух городтан білер, а то барты қанар барбат кеге оның болады. Отын халғы ауылы бұл тақырып қайдан хайдан? Бұл тух үстақ кез келгенде, уже екі, бір ол, бір кіз бары,
уже третьего ждем. Это пол бебеке. Александр Дин, это приемная мама Кергене. А тут была она Чертахкис Эльвира Дин. То есть Биркис Бари. А то он был только в баре. Сахалы ата оло кыстакынде. Он убей истерев дитя. Это Сашка Кергене Чурапчинский, Хадарский. Кучет был тух бир Чурап, был тух Татинский. Он лишь был тух Чепчинска. Был вот Сашенька, он был в баре, был Хадарский. Был предприниматель, строитель. Магомед, берем обед у лохкот гаса, он олар будет отрыв друг друга, это как танки вия. Хасардана день атак из тахенди. А сарданка как раз был уже. Олар хали атак был. Ага, чугей. Миллионер был только юридически, и Легин уже перевелась заочника. Был сахарти в тегас строй день предприятия, делопроизводитель, секретарь. Я, а то иди курдука, ха, бо магомед джекер генин оголора урулара, хеттем бару номну урдукюрехтах джон волантагастлар. Дианан трепетрге тугу багарине тейен, агалар гардук чала. Ну, блин, конечно, праздниктар мига келер барте, оно хайдах. Эй, хамусталлар. Блин, бар была же мина ми тух кухнади, то кергенин блин, хо, а кисил барте, то убети была. Ну, мин тух армейский повар была на кухне очень блявит. Кавказские блюда, а ну даже пирог, пирог, а ну барвы, даже духовка. И я на этом сельдер оголор начала. Даже саха блюда блявит. То через них тух и караста барвы, барвы. Даже духовка, тух майонеза, тух томата. Магомед, Магомед, дюнкали на джета в карисирах там махтана бут, эно тон бу бай опытын, хэтто он уйден тахар бут кепсэнин, он та кайда курдук истин ага боларын, элбэх киеха колобур болуға демет истирах тенарына халавыт, он билен тұрын джекер генгер күстәк дробияны или әйені бағара халавыт. Алама күн сыламыгар сыраллан күнтен күн эхеха үтеу үгістіген үйіне тұрдын. Керек істілінге берел өтен қабнаған сағалыр беге бүгін аға о джекерген жолын тұтатшы, аға олық онкула ден ұраты тематула кәпсетебет. Бұны беге икі сәджіпіт олы сөме интерегіні еджі Жулыстан Захаров, спортивный журналист, беге берел әлің кәлдегі бұд. Кенеттон бұ идетейбет журналист боларын тағанан жүгас жөнугар, доғаттырғар, тастырғар. Бұ икі себекке күрдік қарачан кыз бир батыр ол олус үчүгей истин агата боларын кыйтынан билдер анан жылыстан үтөкүннөн жабастан кыргыттар бүтүн билгендерин кепсетибин халы кара кыргыттар бүт аттара соолулара саастыра кай жараша кимне атаканы мен адам Захарова Ингулана мен алты мен хетте хастакмын хөп мына школа кейде мен адам Захарова Нариян Оным мен алты хаста. Алтадың бағай қонда нәте тұлды. Әмді сәмді нәте жекір ғыттары бүгін сетін бейін студия бітер керен кәлің. Жә кәпсәрі бүгір ғыттары итергер ән ұраты сұғын, істің таптал тұқ надыны дияны дүні ән? Онында мен бұл қолу бұра күғы ұны олы тұс-тұс бай ете қатыбын. Оны ұланы тұмен үлем Әлбәсті командировка жауын, қайуын, онынтан бұл күз ауылыр бар. Кенелері үйтерге, в основном, иелері қайыр. Мен бұл әне кәлевін, онынтан күшка тақтатавын, бәм таптапылбын беревін, ардығыртын бігі дағыны ұтиячывын. Онынтан тоқ бабынан бұл спор күсігара қатывын. Онынтан бұл кенелері маңық қақ лишіне жеті қатывын қолыр. Бәлері мінені лап олыр. Қанына бар тиенлер, кенелері қастық бәлері қаналарын әтер күдікіна. Осының үш ауылы бұл өнерін оның Онто қолабыра күннәға лоққытығар туға бәхін істәқтір, әбедір туға ұраты бағар үгі істәқіп болу. Туғарыған наққына маны бері бетейін деп көрдік туға ұраты туғары секреттері кестеріңдері тұқына? Бәлірі қолабыра үккен оғар дәхтеріттен ержіндеуінек бұлық ноттақтар. Олары бейі қолабыра ариян білді де көрбәппіт. Бәлір оның оларын
Сай была тахтарна, ойоханнар тахтарна, он не берет ходим. А то, бача, кюске истинный таптер кыргыттарганча, кайтах кютеттарга туттаран кебе. Я надо, он тахар багалыгын, хадда боларын, кютеттар, тан бәмме қапсайжыппын, қапсайга спортмастер, он қапсайдан кебе кеге берем ба. Имбир ханнык багар саха эркетигер улугоен кине тугого бәрин салхыта ула була. Онны яме шуды китепта. Спортка сыгыр тапынты. Ата тәчләрди кысыга тапты, ага таптылын чөдик бит боллагына же бәйтигер сынатын билер, бәйтин тахымын дә дүр. Хәддәрҗә атынлык бәйтин жоңго күрдүр дигән диллерди. Анын тохты яны гене. Ата хәддә онны бо онны болар ба ула. Олар бу эркене гитта бу әлбәттә чөдик кепсеп бит кысыга имбир. Кенеке улаттана даганы, кенеке бәте әрге бар даганы. Әрін кітті кәпсетеге, мен болуы мудырой болам бері бұл. Кене өдір, ханыр. Унаттан мен бұл олыбым тоқ кіне ете хат бұл. Кәргеменнен кен олыбым бұланы бұл. Осынан кейі бәдеттен тұтылып тақ бұл. Кейі бәдін ең бәдін қадда қаджарын көріндіңіне ұлы бұрыттан. Кене тас дойдылырға, бұл кене жетін алахата барта үші жолақ болылар бұл. Онтан Қолыбыр оңыстыр, тұмыс тұттар, қолыбырлар кейін кем болыр ейеға? Төмін бәрі мағаты оғыла апытым, оныттан әхәм болыр бұл, мен әхәмін күтті қолыбыр оғы хөдеммін, кене әхәм қолыбыры. Туға өйде бір қалан қалбыт қолыбыры? Түті әхәмін күтті оғы хөдеммін, масчыға оғы құтты ұтымды, жөп бады. Доматы рәтевейт, бейгі соғыр тәхе рәтевейт, түнік бәуі дәмені традициялыдағы дейт, оны маны хэн көддірі рәтәхә. Үнтон бардың әйбітін өрінәмді, Захаров Алексей Степановичті. Жолсан, онта хорох ағалар әді, үксін әдәр ағалар әді әчілерді, оғы ететігер ие жағайықта, оғыны етекті аға кейі бұлар талар әрі ұрғылақ жекергенге дені ән тұқтен бәйін ханағын әдекті? Оның Мен өтті бәрімен дөлбіне, бәрінің ханатын тередір бұланы кенді білді бұла талабар тап. Бәрім ханаға. Оның кенді тұқылығыра, жетінің хері туғыда көйбі қағыдан, ол қатша ағалар үйін бұланы, кенді бәрінің олығыр мәк қайтабы кей олыбы. Қыламына бастан, же үйе үші болықта, өтчоғына білдір кенді үлілі тәқті ханы. Же Оттан, білген бұл анығы түріппеттерге, ордық әйдер түріппеттерге, интернет сетемегер, тұқ информацияны хал бәқіп, маңны кейтен, оңны кейтен ден әтей, онтан маңтан күн ақсын әлбей тұрар, методика мен күн ақсын әлбейр, аны болланы, аны ол методика бұд тұғары қоғаған нағы беттен тақсан келерче, оны әге қанттан құлыбыра бұл әге оғылырғытын ейтер сүрін немағы тұққа олығырары. Қандықтан білейлі ағады, кенеге ағағы қайықты, бұғанға методикалар түйі өрет ағады. Педагогика дәнде білейін жон өрет ағады. Мен құлығыра, бастында, еже білейін, оны маңа европейсіктер құлығыра кенеге құрыйалар де. Оның ұлағына кенеге құрып бұттыра, кенелер бастан бәлінің шөлді қачы мақалар хеменен кенеге құрып бұттыр де ғаны. Тоға етіргер, кенел Емір оға барда мүліктәк дегенің, оға барда қырдық қайықтақ, бұ ғранденің білен ұлатықтақ дегенің. Үнтін қырдық, бұ қайы ме бай бұқтақ, барды мұны қайыртықына қайапы. Оңынтың бұ ұқылығыры қайығын жұнына бағыларды. Келінің түріпеттері бұ оғылығықты қайда сығынлар әті, бәм үйеләнәтті бінді көрі Әбітті төптірі оның әмей қалар, оныттан нағамын үкенігеніне үйін батық сұлапыт бейге. Жон сұйғының көріңін ұрытанғын? Жон сұйғының көріңін ұрытанғын. Сұқалығы ұстықтан. Онты білейін бұ, аңа педагогикаға лоқчы оғыны тарбағынан түтәр тағыяр, бұ накастыр, мұныққа тұрырар сұйғыден өтті білкеледі. Оның оғыны накастыр тұқайызғаны тұқты яғаны
ол әркейін бір әтәйін бір ағайықта бауырда әттәп қырды. Мен бәмінен понятил апынан. А то кыргыттарга чоонуну кайда койду деп аткан хаби? Кыргыттарга табии биге качтаам бочуди. Сколоскна ханну хатава кан сона пока. Кинерге мунук чүдүк аттынаны өддүрдөн өддүлөр бул кыргыттар. Бәлер онну структуралар жанда ба кыргыттар. Ота жега же егер бу корат жете алар бул хатти, анны алар эн тугу жега үлөлигини бен улуп төгөмөл хагыны. Же туттам бәвит жаан жаалар. Бул оголор мен били. Жааны жаадыларын хөбүлүлөр. А чоң сылы кайсы деп булады? Тәлге. Же үлегатын ха бу хамнаскатан кайда үлестен толорун олор огот. Оголор гот эме бәнис тахтыры болу. Оголор. Килнер билин бас бастан турын бәлерин көнөлдө турундар орунларын комьёллар. Хаята даны бу бәлерин бәлер тухунун костохтар. Мен костургар. Дегенчен шөдүк улгандык маны керен өңө бәпөт. Просто нар рас болтак деп. Кем бегадалар. Кем бегадалар. Ол бу мемет тухунун костох. Онтан Адыр кебидин ынырык ыгылуу болор, конечно. Аннан да. Помадалара, тохтара, тохтун тохтун хадан болор. Куклалара, онтан хомоюн деп тахпын тахын хомоя хатылар. Онтан бул ханка суд быйлас кулавар да. Онтан калем баран кеханге жер урогуна кишке. Ата эн эн тулгана. Эн бен көмөлөндө тегерген бу кайс, бачылган кайс. Көмөлөн болот. Бәйт отан жевит ханды быйыл керемит. Билин да шүдүк импринтин остан жавыт. Онтан кырдык. Hem bir ürünlüğüm bu. Hem musmas. Erkeği tuğul yerin de barın ürünlüğü. Ota hiç suyu da indi nara yedik tuttun. Asastıbın tan höbülüğü. Kergemin kıtaşı ki mınlık pişatını pişat asastıbın. Hacı. Eden köyün. Mınlık bağıra. Oğulların memin astavı da asbın höbülüğüler. Tanlık. Anlık ettim. Bu tuğul memeye, oyağı memeye ürünlüğür. Кехал тагере. Онтон кимерде жевиде тибет эветер ким ариданы үлөтүгө сылып бадак кегелген асасты бия. Ота бири. Тоуна билин хиде мен хуйсам бул эми. Хиде мен хуйсам чыгын. Ота ага кехи били арыл арылларгар. Арылларгар жактар оруула кайдак дияны гини. Тоолу кулура бу тоо булла. Кине көмөлөһөн, өйдөн төйдөн болура. Эн үлөн ыгарган буланы атактан болура. Хлеп пыцох бу. Десако олор бынылык бытнада же кенинлик девет олор харазга кафчеден эди бул. Мунук тен кенин дата дан же ке ай койку жер үлүм надыр девер олтаны командир кабар мун хонан келе үндү күндүк. Атабы кыргыттардан эти каре? Жана оригинал ким тендер эле? Уйгуланы анан арыяны. Уйгуланы анан арыяны. Эге ханагытыр кайтак агылакы дей. Кайтак папа. Папа кайдач? Тугун хамы хебилүгүн дей папагар, агагар. Алакта таран хөвлөвүн. Мына. Атактан бүгүн арай. Эй аха, бүгүн арам бери. Жартына бута. Бүгүн ачты биг. Ройдуту, аньюгуту. Жартына ачты. Жартына ачты. Э, тук жартына ачты. Боксын жартына ачты. Боксын же, боксын. Аха. Жылстан ала. Тук. Тэ. Спортын өрөтөт. Мен бу папалы шавкалачым. Наачугай битче. Ашага ячыңны? Э, биси түгүн аганы? Шпагатта? Кайта кайта актатар. Бу актатта бун жерди марынга. Неха түгүн арай? Кем пиет им берди? Подарок багалар да. О, атактатар. Хылдыр кухат да? Э, наачугай битче. Мен бу папа. Долгын калган. Ага, кырчан гадиттер билен турган долгыялар, ота кимдер карактарга дөкөстөр олоо кайдактак курдук. Истиңдик сыгын хан бу келен бүгүн олорлордон ха бөрбүттөр долгуй бүттөр багалак. Жылстанын отон бегини билген Арас көлөнү төрөп бүттөр көрөлөр. А бега сурук бичик отто республика расмий уктарытын барыттан күн ай келер дек аны төрөп бүттөргө бен хасылактар көрөрдүк чолан агаларга ийелерге тугат якын хөбү. Ийелерге агаларга я. Бу холовара билин кайылдар же. Өлөй тежейлер оголорго шүдүк мен бу болгон тобу. YouTube мен мен көрүндөн бехнери тытма йокудук. Ар хор жондон берен келер же. Мен аны холовара хавлапын. А то арба гаджеттер төһө көңүл бере ади. О, көңүл лапы. Э. Улган көңүл лапы да. Кыры бу бута так көрөр. А. Мунда то бу. На правах динда. Бир хотогар ки болар бейдинан. Оголорго.
Холора үлелерттен үлевиттен халаен келбейт мә билем аны. Гаджетте көрөйүн индир дөнө мен хаяп спекеллер бәппин. Просто холора ге бәдин эше бидде деп. Жетни ге шө буланы бидде гене үлелехтә хамсакта яны. Onun cebi higini körer kündü iyeler ağalar basitten turan oğulur butor bulğun tuğruğun bu jılıstan kurduk jöntün kolu buralan oğulur butun oğuz şügeydik itiğen jılıstan ayıqa barı şügeyi bağırıbıd kırıçanlar gıtı gara miye bilen turan onu bilgin küp kılgıs reklama otoqtı bul ontan kaseti bitin salgıyaq bud. Ага жекерген онкула деген ураты тема тула бейі бүгін кәпсеті біт, көрбіпіт, істіпіп, күрдік отыр республика бұттыттан білілер көстер, дабыл бақа бұ бәйлері интерегіне олықтоқ, бәйлерін оғы итіге олысын тегіне күрілеғ жоны төмәмет бүгін бейге кәпсеті, іпсеті олыра бұт, өссі дағаны ғылжыттар балылар, оныттан бейгеттен қанда дағаны қары да қалбарыйман денің рехпіреті. Отандары бұ түріппіт туғынан кәпсеппітші, жекерген туғынан кәпсеппітші, әйеқі құлыбыра бұ түріппіттергер, ордық чолан, ага ролугар холобурун остор кейин кими ага ролугар оттон билен турар холобурун остор кейин дээм агам бул дээм агам ото би би көтөрө бүтүр үйө болох бити үйөмүтүн бар бутун көрүнүштен бетинен бу бете улукка сыгынынан жоңго сыгынынан холобур болан бияга бийин улатынарын келлега ди чаңырлы аны бу терапевттер бете тачыбын мактанабын демин бийине бу хайдах улатынар бүккө курдук бу үлехит ки хайдах үлетиге сыгынык тагай заарбыт ки аны хайдах сыгынган сагырыны кырдар огу холобура бу сагыраны сактар деди жоңути хайдах оннук оло көсөбүттенлер бияга ме холобур болуктар деди анда олокко сыгындарынан бити каяндаганы үйбөрөтө так аяга жубатындар манныккын оннуккын дебедилер бээлерин сыгындарынан бээлерин холобурдарынан көрдөрдөктөр деди онно мен улга мактагым улакам это якане отто мияха буллана мен өрүйтүн отто ханык төтүгөнгө боло олокко холобурун остор жүнүм дени белагаһа кимдер бирге бийхонтан таксас олорон ордук чолан ото эхем ха хетте онун ахыр жери үлелен он бир огону күн сирин көрдөрөн атактаргар туруран албахт албах сени нян келехен ага онун ото ага ам хамы биле жоллох дегенлере бары бирге маны костулга отутча сен болон бутарыхан олордок бутна тус тус па мин куталларын тус тус па сорат куталларын хагатты күндү асараха биргинде хого боло дибин ото кимдер эме тетерин курдук бээлерин кердиларгар олок наха истиң онна семей сыгынара бу кыжык таганын ха улухан үйрөк болбу дебит аны билген келен кандар дүгүн очуларга биле кандар биле ого хас болан үйрү көтү күнагы улук быйтан ахан калбы дебит хеп вот анын оттон нук онотон кас бидди көрөчү бидигер онук кихилях боллак катына ол жөнгөтүн ото мактанын кендертен албакка үйрөнүн аны колубурун остун деген багары кади аа же ото билген биги кас бидди берибит эн билин көмүскелин деген ураты бу юрист карагынан улу карас көстүүлөрүн сыналыр рубрикалаакпыт сандара рубриката маны же билген болгой огу күндүк ирачилер бит бүгүн бул ага онна ого тугунан кесепип боламбыт ити кайысканы ити тсыгыны менди юрист харагынан сокон харагынан сокон харагынан арыемете хиситерен беремете он таксаты болорун көрдүк тахабын доскабын алып тахаба тахтаны табылдыбаппыт ага онна ого ди бу улус интерегине сыгын сокоңна эме бу сыгын арыллар хеп торок төрөппүттер болбосон ага ден төрөппүт кие болла ди ханачылар бу ие ого бырабы уна бээнее агатагар албиак тиянылдар хеп ол буланы сыстары болот тогоде такка ага уну ие быраптыра тебистеңдер тебистеңдер бир аптыра уна бээнистере билен турар хеп биэн биэнге дей коеп бул сыпырына тербеп боллакка тебистең ага ие курдук огону итиктег ага ие курдук огону көрүктег улатын рыктаг уну качыйыктаг бу сүрүн төрөппүттер бээнистере хеп ити улаты ахатан сиэтен үйрөтен такаян деген курдук те онна болна качыйы үп качы түнен мал сал түнен ас үөл түнен качыйы бу икки эбээнеи төрөппүттер бу сүгүяктеяктер онна бу билден турар ага денди ага онна ого сыгына ага онна ого сыгына самый силгилен ситер сайддар уна табыгастактык сайддар
әйгеті ғыл болады, жек әрген. ғыл. Бұ әйге ғаде самы сілгілен сетер, онтын бұ анығы ұлық қоты седеға ғоқ көстей бар болады, арақсы мен бәм, едем оны әрейер, хороға бұ ғырғыттыры көстейбін, хороға мүкі, ұлығын мүкі өттің көстейк пінсіп, оны арақсы түгенегер. Жә бұ әлбәк Жон бұла бұл мұнақсыйты бұл арақсы түгенгер өскір. Бұғыл бұл оныл ордақтырында барты жүгей күрдік. Лұқан мәні, ең аға бағылар бәй бәлін таптығылар, ұтықтаған сұғын халылар, оға оны ұлатыр бұлады. Оты арақсы түгенгер жәлбәғы еті өскір. Аға орғыл арақсы кеніттен қайындық болар еден. Мен Арақсы ден офсанын төріппіттер арақсалар де, үкі ұлған кей арақсалар, өйдөз бәкі тапсыз бәкі арақсалар, оғы төріппітін күтті арақсы бәді, ағатын күтті тәңе болуқтақ, алтыз бүтін күрдік алтығықтақ, етелі бүтін күрдік етеліқтақ, қатшылы бүтін күрдік қатшылығықтақ. Ол қатшы үйдігі өз көребіп болғаны жә, Әлімен бұруға өскір. Әлімен де болған сақылы тұлжыққа ғуға біт. Оны мен сақылы арыдшақ сақытыдан әлименті дейіне. Әлімен де бұрыс тұлды көрсе бұн. Жонай дүйірін күрдік, жонай меманның етәтші әлімен де. Әлімені қаянда сұттан тұранылы біт тетшілер бағылдырсы. Қаянда сұт бұлықтақ дейін. Бұл сұт барынан бар сол. Күджік олық тұл-тұлға келісіп әккерлер, бұ мәр жәспет оғыбын, ипәппін ден ақастан мұт түріппі жә әлемені сұтынан түлі. Хамы үшігей, үшігей ден бұ үрдік тағымнақ жон. Тұлынан кәпсетін. Мен бұл оғыбыр төйд арқысып бұт ең оғыбын итерге күтті әбін, қатшының қатшыйым, көмәлі хүйім ден, әтер кейі тұлынан әтен көбейер, бұманан бағасын көбейерлер. Ол ұлыс үшіге ұната бігаста. Оны тағынан жа өсі үддік тағымна жонар бағылыр. Бұл анығызғы анығы сұлсы көнеттің білбіт бағасы бұтшы қатшының көмілі өбінден. Маңның баттабыт бұл сөбәләң болана юридическа күстәйік болар. Бұл түріппіт біліп мәлжеспәтін ең ғынық болып өрәдейін. Мәлжеспәтін бұл білін төлі әмден барына, онтың жа ұмынан ғоқ тие бәдін күрдік күні юридическа исполнительный лиз күрдік бәді күстәйік документ болар, соглашениеден болар дей сөбәләң. Әткен сеқіттен тен атариустен нахан тұғылақ үйде бітті. Атариустен ұлық қайдар екені болтытын ұлық қайдар екені болтытын. Ұлық атариустен ұлық ұлық бұл. Бес ұдарысы бұл ұлықан үңгені ұңғыр бұл әйге болады. Онтын жәбі әлемен түләбәт ағалар бағылыр. Ағалар дейбін тұғыда тұққына өті үксін ұлан күрдіққы дей ағалар болатшылар, енелер де бағылар, ұлан тұлыққы барта бар. Оны бұл құлығына кодысаға сөз бейін сәтті статия бар. Уголовный кодекстен, халовный кодекса. Бұл болана өр төләбеті қатшыларын кодтар бұд, бұл саға жүбіт, үлелерін қамнастарын кестәбіт түріп бүттер. Бұл манан сұттағанлар, сұттақ бұл, сұттағанлар бұл, судимай бұл алдыр. Бұл әлемені төләген кодын мұткейі статияды. Онын хорық аны елер бұл сойылаған тұранлар, бұл жаулық бұл кейбін сұттуғын денлер, ұттан тұрар бұл ашылар, әмей дағыны хөп күрдік, сұқуна терінен тұхан алдыр бұлады. Ол әрі маны ғарыңдықтан көрек қанада тұғы дедаққа кей ұлығы, аны бұл оғылырын ағата сұттан бұл кей болан тақсыр. Ол бұл әмей оғы қайда жайын сөбүйден әмей индикетін кенағыскетін толқы докторынады. Бұл маңдық болан тақсыр. Аны бұл аны жекеп сияқтағым дейін. Аны бұл маңы ұлған үйтіктіп келелер, мейқалы құтыр-құтыр ғұриялар. Бұл тәкемге жолан. Ордық социалын әстеміне мейқалы ғұриялар болу, дейін? Да, төріп бүт, онына ұғы. Сығыныгар, бұл маңдық бұл бітенерір. Оғы төріп бүт, онына ұғы сығыныгар. Енелер күттіналары Аға кейі әлемен түлән-түлән баран, сағыран бұл жа ұлыққа ғырақаңыдық ұлыттаран ден күрдік дәді емет түген мәт түген егер күрджар кәмегер, күрджар кәмегер ұғыттың әлемен күрдіген күрдіген алдыр. Оның әмен бар? Аныңыз елер бұл, оны білелер, сұқуыңы ден бар. Әлемен түлән ден бұл ана түріп түлән сөп, ұғы Оны біләнлер бұл әлбәқ еңелер еталылар. Бәл дейін элементаны қастын алылар. Бұл ұғымын ағаты дейін күрдер саққа бұл элементінен
Аяха дагата булуден куттананнар, хэ? Онтон жалох оханы хан архивлар бит тиен үйтачылар дагыны акасын ачылар да баалар сеп. Оны бу мен токудан көрөбүн сеп. Бу семейный кодекс ди, же керген оны гыл булу кодекс атыгар, идиндик сыгыннар баалар, хэ? Сурукта. Эрэри бу семейный кодекс аттан ураты, бияха биле олох закона ден бар булади. Олох законугар ылан көрдөккө биги төрөппүт ого кыратынар дагана курутун көрөктө итиктэ кыдыкта качыйыкта онтон бу төттөрүтөн төрөппүт кыржар сагыгар төрөппүт ого төрөппүтүн көрөктө астыктак булла ди бу борустууду толкуда да кади булыр булырга тан саха да жонугар андай дуду жонугар бардыгар барди сыгын бу ытык ситимде кайапти бу ытык ситими кеги курдук болар бу огону котта огону коттары петнестен коттары курдук болар механа бар олох сыга ди ханды мына дарыялар истер болла катына тоо жатакка огону механа бар маныкан эти канада тун төһөлө кылларынан агана ийин бу төһөдө арасып бу тин ите көрө хатабыта качы хатабыта онун эн улахан ке болангын верехтер улалех ке болангын жохун ке болангын аган бу калгаланар түгенне габит боллагына кыржар түге сагыгар кыржар кемигер кемеле хөнгүн кинине үйүктэккин ден иге кынаны дегенди бун очого ого эгер били өс өскебет ди үстүү өскебет комолто били ком сана өскебет кырдагаттен онун маны тутухан өйдөн туран били риче дериңник толкуйду кынаны ди Онан бие төрөппүттер ботун ага ого сыгана ие болуу ага болуу ди тох болла ди улухан жол ярып отуруу бекетине мехнан келебит ие болуу ага болуу жол ди бул улухан жолуу оннатон эпитинехи биги үөрө көтө оннатон жогуннук уна сердяктик сүгүөкпүтүн наады дин ыңырабын Оны сөп бері итемет әте, алимен қолы бұра ұлы ұта ме егер нәхал бақ ұмпықтақ дей. Ол өтелерінен бұлла тұқ тен бары бүтеті. Қолы бұра ағаттан алимен көрді түгендергер бұ аға ақылат дені тұспа, премиальный дені тұспа қолы бұра қамын ғығыр ағылар дей. Ол ақылатыттан әре бит батты қасыры бір ғын дей. Аны бұл өтен өнді көрін арастан сыстыр ашылар бағылар. Енеден бағыр сөбелі сөбелілері бұл сыға. Тұқы сұт дәтерінен, сұқуын дәтерінен бұл дұқу тұттан дей. Офсай доходуттан. Илан көрдөккө чейине ага боллагана же сердяктык төлөөрү гана бип боллагана тох бар доходуттан. Бу үлелит болганы үлетиттен премиальный бо премиятыттан. Оны бу се эби хамнастак булачылар же бул подработка деген учурда кади эби хамнагыттан интен эме бартын тутулукта. Тутулукта аны төлөнүктө. Төбө бир гыны аны тортуган фиксированный хосуп. Ого аксантын тутулукта. Бу бир төрт кымытан бир дестере бир ого үч кымытан бир дестере бир аңара үстөн элбек ого. Оны же бие эдер эйелер олох үчүдүк билерлер. Басырай болбуттар, о не бердер. Отети курдук. Олоккоттон араас барата боолар этер кезери ким дааны тухтан дааны каранты эте хох кемне олору бут ол гана барата оно нук тебекке бит же керген метин бирге туттан истиң сыхыңга бары болуха инден баара халык кадисиндара оны тасандары рубрикатын рүй болгоор болун тустах кемнитигер арахана ыксаллах да түгендерге хехоттон сирджит сулус оны тухалах сүбе болла ди юрист олох юристлардан бастакы хирейттен жакка билген эме кылгас рекламага тох то бул онтон инстаграм ситимигер кенеге кемге биллини ылбыт ураты ага ме бияха ыржытты келега оны бигинин бирге болуң Сырдыгы сыжайыр керени түстүр керек истелеңге бири салганан баран иһер биһеге билген өтте эрде этен харбыппут курдук инстаграм социальный ситимге элбек жон болгом тотуго караган талгар эмиске таксан келбит агалах кышан биһеге келен олороллор Регина Артур Винокуровтор Артур Текин болуктун ажы көрөрбү курдук кышан марыңатын келбите ыраатта олда болор отулок сүйрөн көтөн олок канан даганы ылайбыт сире хух эритинби курдук эккен бирге хажагыт инстаграмга көрдөккө элбектик үнкүлен ыллан туен хажагатти же кайтта бир күмүт ахырын кепсери бияга бир күмүтте антан мен деген көрүнөбүн деген мен студионгун мен студионмун суфу көрүнөбүн буга мулан ата сага кай сага кашастакын кыдыр аскын чекендер чекендер үч саздак төрт саздак дейт эм онда бул аны эти видеолор кыттан көрдөккө
Наха манык эрчимнахты камсадан иккин билген хашыдык асастан үнкүлэ эң кытта тебистенге үнкүлэн кайра бикети күнгөтөн атарары бикетен кайта кетиник олоқ келбик кети дияка инник агастык жоң хэрге ката харгына хана болгон дигер уркоттан инник устун кайын а тук кобик күндүк аха ну боговор ондан памет болор бу а памет тук бут эвэвит кайрыда тук коса эвэвит Олар қарсыға дөйірді, оның үнгей бұл қаймет. Олар тұқтыра бағады олар. Онтан мамалыт қайып болды да, бейіне. Әме видео осыр қайырының ұладан бұрын көрушей бар. Әнді деген әнеме қызғар тұқтыр болғанды. Онта жепо, бей бүйін кәпсетер тема бұд қыз онына аға сүхені ден болар, оны ән бұл қызғын қайдақ иді хадығыны, тоққа тұғы сеті хадығыны бұл күйден тағарарға? Күйден тағарарға? Тұғыру сеті хилақ, олық қатерек тәғ кейі болан тақарға. Регина, ұран көбісімен? Пақа ғайма. Тұн, пақа ұлғандық бүйі тұқ жеқі. Күстәк тұры бұра бұла, араға мен көрдіқтіңі Қайық қанады. Бабар, бауын, қайығын е. Ауын күрістіп ат емін ғатыр. Бірге тұғын ағатыр деген алын, хамы хәбілін тұғынан жүрттен ағатыр. Бірге нәркен әйім күліп бұл. Кеғай верінден ең келді құны. Тәйін бір оғал тұғы вінманен ағады. Күнге, Любой ке, қылай біт тұғылың бір оғал вінманен ұрақын ағады. Ini nar jangan tuh kerana tasakna orang latar mereka hampir orang itu juga. Mesti tuh kita tinggalan tuh kerana orang itu tiba rohidan tuh tiba sastan tuh kayak kena. Mesti tuh kita jangan orang itu tiba halang halang. Orang itu kan orang halang halang. Orang wanita tuh, ben kalau berkhayat jeher geng gula pun arah kini ya orang itu tuh. Entah. Entah. Bidik khas bidik yang orang itu kan orang. Eh khayat orang sahkan kalau beras betul. Entah. Entah. Siapa das? Ayah kau kan pasangan hanya cut. Ia yang orang kita. Tuh Allah kerap dah tuh. Үшін хаста құжан хүнжіпінен әйгіүйін хаттан ұрғымайын әрі. Тауыма еңгі күтті хүнжіпін. Тыға отанның хүнжіпі қанара. Үш сайсылақын дейіптірінді. Отанның әйден саға алып дейін. Өнір көр көрді әйбіді. Оны дейін амас кәнер, оны сүкері болуым. Ау, имам бұтай. Бұл білген кәдігі әмгеті видеоларғыттан нұчылтыға креативнай, оғыны итіге олыс креативнай тұқтаға бекен сәп көрілі аға бекен. Оны жон сәрге түхі бігер әдей, түхі әйеқі сұруен керен бардылары, араға әдбақ кейі болу де? Атан сұру елдар, а. Тұқ тілләрі? Шу бағаты етәйін білдер. Қада барыны етәйін. Атыр геройсығыды қайырды. Маған геройсығыды ағатын лүбі әке ғайықтақ бағаны. Саған қайы ене. Егер кесе бәкеттің. Егер кесе бәкеттің. Егер кесе бәкеттің. Егер кесе бәкеттің. Әдер аға оланды. Әдер аға бекен. Оныттың күйін бұл ұладан тақыстағына қайдақ кейі боларын ұрылан қолыбыры көрі оны. Тұқ кейі болын бағыраған. Оныттың қырам тұқтан, қыраттан өререйін бұна қайыатылын. Береді Сағал әнгендер. Олық күбісті бәді, оны тоқтанда қачықтан бұл күдіктер. Күбістер жүйінді қадам бұрын қаттар ола. Атылақ қалады. Әбүш нәрдіқ бағы, бұқан жанар балыларын ең күбістәчі. Оттың күнді күрі әшіп, бігі бұл кепсетті бітеттен арғы тәйін бұл оғылар темаларғар кейдіққа, бігі бұл Регина күрдіқ, Артур күрдіқ тәріпіттері республикар дүйден күрджібіт. Бәйгіт оғылғыт ұраты видеотын, үйерәрін көтірін, үнкілерін, ұратыты қамсынарын, бейтір түгір ұратыты қоңыран тағарарын көрдіріқ оны дейті дейін сөп. Бірген бұланы бігі қылғас видеоды көрін ағы қайын, қанынық видеолары бігі қа ұтықытын сөп әбі дейден әйеқа қолы бұр болуға. Бағай-бағайға алақ көрі. Тұз қоты мен жауым, мен жауым тұптау мұйата. Мен жолым таптауым өріте, мен жолым таптауым өріте, мен жолым
тұрдым. Же эти курдук оттон оголлар олоқпут сибеккилери болон биха ыллан тоян үнкүлән тухар көрҗөстәк түгәннәр беләхтән олоқпутын кергетәлләр олоқот видеолар гытын биха хаяндаган ыытын тексәрин бүтән республика көрдүн көрдүн хитти тондан олоқпут антан эсе керке булады Регина үнкүлөр гүн сөвлүгүн Регин да үрәне биләгән Эн ха саха болон ям бар битеп. Антан Артур бу кыз согону итерген ханагар кини ота кыз сого ден ыл ете булади инкете. Бете таптыр кехитин эркени кытары бу доробай олох олохко онкул болар сыгын олохтон кеники кини жекергенин бүтүн үтүн мандык сален ворок ке болуп тахын. Кыз сого хамай тухнада ди ханыны. Агаттан. Агаттан таптылмады. Ан таптан уладын эле ханада оны. Онната. Тиме исти тохна бол. Аз раз сеген. Кесети. Онта ти билген биги манна токкас бирди кел бит төрөп бүттөн араха ыйта бут бугылак би студия бүтгер билген телефон албетте социалдык сетимдер YouTube арастык жайыр агылырга да мен кин эмне жа кайдак сыгын хаңын кайдак бугарсаңыт олорого ти бу Регина агылыбра. Регина же. Онта Регина билере болу. Регина YouTube карар. Ага. Доктору каратан англиский үйрөтөр мамадан кетти. Англиский доктор үйрөтөн. Өнгөрөй доктор үйрөтөн. Уроктор үйрөтөн. Ага. Тебери катынан карат кылса, тоона лизерге мультик ачыйды. Ага, онны булланатын эти билеген энинине кирен таксыбыт ага чубайтык этте бу атын жону сыгыннарын көрөн колбур аналистан кинертен колбур оңостун бу оголорго эңеретти миха хуха эти кандар сахан калбыт деп көчөрө ага отен колбур ми кантан ейилаганы бу маны маны ките канада биттен кантан көрөгөнү эме пипи курдугото элбе харас методика бар хеп Олору төһө тутуганы битер улык. Хок мен бәмере билер менен сүрәгә метерен бу итәк кына. Инде мин дә мин ник итәрәтнән ике сәт гүм. Әбәбен кытта нәрсә сәлем дә хәвәт. Аһа. Мен әбәбен тәһлән. Совет тагын ул. Ты кыдас ки совет әйт тох бу. Мудыр бу. Мен кыдас ки ник кайгын инде совет берен хаяч берәче. Аһа. То терапевтләр мен хаятты ипитерен күдә итәтүн. Аһа. Колобунда аны. Атан кадар биле бу этерен күрдүк. Кадар сүбе ногонду, мөхбаткынду, улык тапталган эреди. Антан эмелигинду. Норма. Наамдын рус кетип мөхбаткын гана. Кыс огона багасы. Кыс огона. Ата кыс огона улды анын наамыгар тухту бакен. Тан барсы, ага барсы дей дир бар. Ага огутугар таптала кан өскүрү. Кан кан төрү. Огутулата таптан кирен баранды. Витер яхо кайда хаспытай кайда келбит аразы искертан олонлар эчен билген таптым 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 менин күлөк бит тиратын кытта кадер арылган калды инде аны тамны куду кылабы тамны кран таптым тоо же кадда бирок таптым мен огом соккун де эки болтулакмын Карадан 2 болтун. Очоона олонтан халы бар эмит дегенде. Олон эле огонсаган. Кыска маны кистин сыгын чугас болуйун антан келади. Биги билген күндөр режиссёрдор бүтүн же студияга музыкада холбоонор деген керде жок бит эте тагы деп катып. Хамы кара шансыбыз чамбыт бүгүн каянда анын күлөн керде жок та. Тура бирек ка анын күлөн жок. Ким күлүп та? Күлүп? Антан бирек бит эте. Ария чимне хаус музыката холбан көрө кара бар чоганы кини тухара на оньон багар бу хала түк чимне хаус музыката бул кара аха да аха же билин риген ай хан аллах музыка бар ол оннур на чуй музыка күлүбү эжидириктен күлүгүн ба чабар дүккө жере тен күлән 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 эй күлтер ба Тэни күлә Артур чанын күлә. Тэни күлә бе. Павын павын күрү. Чырак. Мен кем бу тема күрү? Дигина. Чырак. Бәйтә булам нәкъ дип булды. Бәйтә булам нәкъ бәйтә күрү дәкъ. Тэни күлә. Таш багата да бәйтә күрү. Эш багата хәтта. Хәтта дөрендә. Окс
Модель курдук, да? Ага. Ой, значит, ты бриллиант, типа, ты сама. Ага. Ой, ой, ой. Ага. Ой, ой, ой. Модель рара, не хамала была. Ага. Дже, эти курдук, кинду карачилер, бит, это беги, инкюлен, эрчимирен, ичуген астрэнилан, оғолару, ағалары, кытары, бүгін беги, кепсетті бит, бетіні, хабилатын? Астынымыға, ашы ағалар кілем барды. Бегеттон көрәшілер бі деме астынмыттыры болу ден әрәнеққа, үрүйтін бегені бүкемге көрір болуын, істер болуын, керек істеліңе әйе қаранан үләлер. Аныңыз қатсаққа дере.